kita mitara talanta trempang maske eke of no. Imita para papo turtia payame ayo. Imam tatra duru turtia eto salikas pa benefruta. Hindi amita mita kompanyi. Que nos noting e casi mas bonita, ni e pane di mas bonita, y tampoco e mio bala pang na futbol. Pero nante siempre, todo na mi turno que mi mister. Turna e fuerza ta pa mi sonrisa, y mas que ta parse con nos noting opi, de mi corazón nos sin turcos. Welcome back now Wapu podcast business educational podcast na propiamente anto bombini conta ku bosan mi espera bosan ta okay venos tin dos invitados di un compañía renombra con bon reputación aquí en Acorsao ku ayuda nos básicamente for di comenzamiento nos así varios proyectos panan y kunan tambe venos tin Cindy anto Emidio di lovers welcome na Wapu. Thank you, Manuel. Sí. Un placer. Welcome. Episode aquí estaba de planear para más tiempo. Nos dio un par y luna de purva. ¿Por qué día vamos a hacer? ¿Por qué May? Sí. ¿Estaba en lockdown? ¿Sí? En sí, no. Está ama que te puse un tiki. Bien proyecto, bien cosas. Por fin, tres días pasaron, me dijo de Emidio. Oh, sí. Entonces, nos falta un gente también con Nina. Nos falta gente Nina, más. Nina, botaba aquí en el episodio aquí. Nina, next time, botaba ahí. Exacto, exacto. Bueno, ya, manejo Santursa, entonces manejo Santursa también, episodio of a podcast aquí by of that over the business, entrepreneurs, sí. Business owners, entonces cuenta sin negocio aquí en la Corsa. Bosan, tiene una compañía, un grupo grande, Bosan crece, expandí, Bosan es operacionalmente también. De un periodo de tiempo, seguro, ¿cuántos años han tenido aquí? ¿70 años? ¿60? Sí, no, 45. 45 años. Ahí no va a estar bien. Exacto, basta. Exacto. Sí. Entonces, vos han podido comenzar ahora que de una tuya oyente, no, un tipo de información sobre los lovers, con la comenzar, con quién que vos han comenzado. Sí, me está comenzando a ver un par de cosas, pero en medio, en geluk, estaba la parte de lovers por el comienzo. Junto con mi tata, entonces pensé en misterarte aquí. Lovers ha comenzado en año 1977. Y cosa un día interesante pasó antes: gente estaba a comprar Blocky Ace, pasó Ice Cubes, no estaba a insistir. Mm-hmm. Que anda a comprar un Blocky Ace, entonces con un quibre. Nanta quibre. Uh-huh. Entonces, imagina, en medio me dice, ah, bota cora, pero me saco mi tata, un tucubo, de qué momento, pero no vengo un brilliant idea de, hey, van tres Ice cubes. Exacto. Yeah. Anto, ahora es cosa grita con Lover Sabata, es para mi compañía en Corsol, que vengo Ice Cubes. Mm-hmm. Anto, ya, yeah, después de ese Lovers a seguir expandir 30 de Ice Cream. Después nos entrenamos en juice, después con tiempo a seguir desarrollando. Emidio, por todo por mí, son tiki tipo experiencia. Sí, yes. Por mí que nos sigue juice, claro, mi juice que iba a pasar. No, sé que en el podcast, todo es glacial para desinfectarnos, man. Sé que te va a pasar. Para desinfectar, pasar. So, voy a ir corona aquí, está forfelo para tu rende. Mini break. Hey, Anto, por mí que nos sigue también. Ahora que nos haya catering de pequeños, entonces vos santa welcome de cuerpo, vos santa pequeños a faz de San Lorenzo. Entonces, opi danke para San Lorenzo, Emidio Dalbay. Sí. Si porque vos tenés una eglosia en la escena, entonces no sé qué digo. Yes. Sí, en principio, manera sin de avisa, su tata comienza con producción de Ice Cube de escala industrial, ¿no? Uh-huh. Que no estaba de caso de la comienza. Y en principio, el mes ha comenzado con la producción e inclusive distribución su mes.
Su mes. Sí, sí. Te promete con distribuir su propio ex, ¿no? Esta vez te fabriqué aquí en Anacorso. Sí, sí, sí. Okay. En Chicol. Sí. Okay. Sí. Y ahí la compañía comienza a expandir y de en el año 80 de Orino Hawaii Industrial Park de Brivengat. Uh-huh. Y ahí en el año instalado 30 años pasado por visa un state of the art plan de producción industrial 10, ¿no? Uh-huh. Sí, y bueno, y nos sigue ahora y después nos ha planta 10 cream. Sí, camina a vida más complejo para sobre meter de ingredientes, ¿no? Exacto. Para uh-huh. por trabajar un ice cream y después nos sigue cuyus, ¿sí? Y de mes secreto de dieta, ¿verdad? Prometo un ende más estricto mes y disciplina. Y más enfoca mes uh-huh. en su proceso, ¿no? Y ese atrece que estaba un ende que estaba a perseguir excelencia a tu hora. Sí, sí, sí. Tremendo. Tursing. Ando por Poboá que vendía sí. reputación y sí, la oferta sí, bueno. grande que le han acorsado. Sí, sí, más chacharmes. Tanto si atrece con cada ingrediente con la chus, está un ingrediente que estaba a merecer y está de los ingredient list, ¿no? Uh-huh. Pues ahora, por ejemplo, ahora un estaba a evaluar vanilla, estaba a 30, 40 dinar, entonces. Te ora bueno chuse sum correcto e nota vota tu una decisión final. Sí, bueno, ta conformar. Sí, y bueno, sí. Cuando conformar, bota soro pa e producto ta excellence, mané e medio sí. abisa e pese ta algo great ku bota sí. ti un producto awe, algo que haciendo un resumen de e historia, mm-hmm. ku awe bo por tin algo de bo manco bo saco awarda si ku opi esfuerzo y amor, ¿no? Sí. Opi amor, opi dedicación mm-hmm. pa mo llega na e finished product sí. man en nuestra visa de e momento de procurement ku bo ta by search e mio raw materials e fo tena e distribución ku e llega na e supermarket te ku e llega demandi e cliente mm-hmm. anto e por be comer cosa dije. Vos aquí va a tener hobby bien acorsado, o digo, hobby persona también, con una nota que era con Lover esta word otra en acorsado. Vos a explicar un tiquito, se imaginaba un excelente vos a producto está con basta gente nota que era con vos a producto esta word así aquí en acorsado. Sí, sí. Está increíble si vos analizas para sobra, está exigido hobby focus, ¿no? Y hobby dedicación. En principio no estaba existiendo nada, nos ha borlanta de cero, uh-huh. sí, nos nota bien de una compañía multinacional y nos nota ni un soporte externo, sí, tú lo cual en esta conocer de lo está knowledge de corso, ¿no? Sí. Knowledge local, ¿no? Uh-huh. sí, a comienza su tata y dan quien a su visión el arma un team de ende profesional, entonces tú nos junto ayuda en el progreso de la compañía, ¿no? Que me sí. está una situación que está turenda a cooperar y turenda a trabajar más duro, más día, más allá de bond en el team y uh-huh. nos está caminando, nos está dando a tour su leadership y, uh-huh. y guía, ¿no? Uh-huh. ¿Cómo se van a comenzar con dos personas? No, en principio promé 4 años, me notaba de ti. Ah, okay. Pero es un persona en que os va la comisa su ante un truck sí. que me encu un truck sí. ante un driver o de caso da bata e uh-huh. Sí. Ante ahora que a llega un temporada con Lovers tem 150 trado wow. e uh-huh. más de 24 truck agora que nós tem uau wow, uh-huh. mira sim sim que me para contestar a pergunta uh-huh. se si Lovers está uma companhia local a nós tem turcos está guardo así local, producir local, uh-huh. Tradonan, taquinan, que me sí, made in curacao. ¿Vos andas por explicarme un ticket de proceso con vos andas a traer ayus? Pasó la semana va con un video de vos andas según mí, un propaganda arriba Facebook o Instagram, ma va a actuar en machina, con vos andas con tal, basta grande y ángel. ¿Vos andas por explicarnos un ticket ofrecido proceso con sí, ese está sí, encerrado para sí. producir? Manera va visa por me starting point a un ingrediente que está top quality. Uh-huh. Sí, de mes nos tiene, nos ha developed nuestro propio knowledge para develop tu balance de fórmula y tu fórmula uh-huh. con nos tiene. Y bueno, ahora vos tiene fórmula y vos tiene vos proceso, ¿no? Sí, que a mí me da vos meter garantizar
bo mixing, bo temperatura de pasteurização, sim? Então, por garantizar que o produto está a manter seu shelf life, não? Sim, e em princípio, não está... Sim, para ir para a América, se for ser lá em Japão, né? Sim, sim, que para a Emidio. Sim, sim. Sim, não está a mistura de ingredientes, não? Sim, com público normal, em princípio, não está guiando os mesmos dias de ir na América. Então, manter turno temperatura, não? Turno tempo, não? E cumprir futuras regras, não? Exacto. Sí, no está guardado ahorita por lo menos dos días para año, sí. Y no está cumplir con el procedimiento, con los procesos que tienen que meter para los por supply institucional, local, tan importante en el curso. Exacto. Sí, para añadir un tiki en lo que, una buena pregunta, y en lo que Emidio avisa, el regulation san di merca ta opi estricto anto algo great di lovers da manera e media visa nostra comply co FDA regulations anto tame e media pape di shelf life anto opi via botanya producto nanku ting un shelf life di 2-3 aya e de nos caso nostra tra producto nan popor visa fresh, pa sobra na nothing preservatives, na nothing artificial flavors, na nothing nada añadi ku porta algo ku nota bon pago. Afecta, sí. Sí, anto que men así na bota llega na un end result, un finished product di calidad total, no? Sí, y naturalmente ku hopi esfuerzo di hopi ende ku testima en marca, no? Tur día, no? Sigur, sigur. Y nos tiene un buen team di ende ku ta traja hopi duro tur día, no? Ku hopi amor, no? Y dedicación, no? Que a vos vas a avisar offer di FDI na merca, ku vas a seguir tu reprocedures, no? Un día en momento que era un jepik nan, of un jepik nan di éxito más grande di lover está, ku vas a, of un jejuz nan di lover está sali de videoclip y tren. Sí. Como sí, así sí, asumir sí. Ese anto ya con ese ya llega a tu mal lugar, vos sabes, sí. Planea con Drake mes, vos sabes, toma contacto con él. Oh, Maro, me tienes un número, me dice, a tomar juice aquí, sigue, sigue. No, hope great experience, ese tata. Nos a comenzar manda aloe vera na merca, un temporada también nos refrigerated juices, ¿no? Mita cora dia drega tra God's plan, mita quiere coisa da super spontan que me a cana 30 tem un supermercado, mi sa precis co supermercado da pa so mita va ta baia si tasting sem não pa ende curva. Sí, mi sa precis onde ta, na North Miami. Mita va ta baia baia arma mi mesa si tasting sem den, nice. Sa onde la cana pasa que. Anto tu va era que nos aloe vera juice di mango. Mita quiere estaba de acto un coincidence, pero. Hobby master, sí. Pero sí, era mesh, era mesh. Pasó, nos aloe vera packaging, tiene un versículo bíblico, bon, turnos packaging, pero. Pues, ¿qué cantiga llama God's plan? Ando arriba de el versículo, o sea, lovers. Amo, porta de pasó el agua, lovers. Porta mesa la güey, exacto. Porta de pasé. Pues, no puedo explicar un tiki más también. Pasó, un día meta en nos podcast tinta para ayudar a conectar diferente economía en de tres islas anto economía de Ulana también con otro vos han satin también distribución para Aruba, Bonaire anto con ese abay de en qué temporada ese abay ahora vos han comenzado su producción de juice of ice cream de agua of riba ice mes vos han comenzado con él. Sí, en principio nos tiene más o menos más de 15 años. Entonces nos ha comenzado exportando para Aruba. Día nos abre nos ice cream parlor, ¿no? Sí. Entonces así nos ha comenzado en Aruba y después nos ha comenzado a seguir para Bonaire. Y nos ha, en la final nos ha añadido un distribuidor en Aruba que ayuda a nos con la distribución. Y en Bonaire nos me está vayendo con nuestro frecuentemente by bean. Y no está abastece el mercado de tanto Aruba como Bonaire, ¿no? Sí. Entonces, un día un lado también, no. Pero si pasó mi saco, la se vos han comenzado que se sí, esta tiene planes, ¿no? Para añadir na Emidio algo great y algo que me te quiere por mostrar también con una marca a logra con Bobay Aruba of Bonaire, no tú conoces lovers, que me
é produto tem e ele sabe que marca tá. Então, uhum. esse é algo que eu trovo por mira que a marca tá se cresce, não? Que possam tá, que possam planos tanta para para o futuro. Então, me sou bem hopi sei que vou falar do arco nas projeto de muita não. Então, me mesmo vai comprar juice não para não. Você tem um parte de showcase que ainda tinha que achar. Sim, é display area. Exato. Mita, mamira, que você tem um timeline pegando a gente na porta. Então, na final, de timeline, depois de 2021, after 2020, você tem to be continued. Começou, exato. Que te ideia, começou. Era mesmo, vamos conan em vídeo. Ah, você mira, que graça. Sim, não, definitivamente a maneira turco em vida porque sigue crescer, porque sigue progressar, porque sigue go forward. Uhum. Anto lovers tem planos para seguir crescer. Naturalmente, a mitata subição. Nosso website chama Lovers Global. Então, Estava a aspirar algo mais grande e me querer da nossa volta, nos puxa para nós chegar mais cerca de global. De emissões. Sim, que me definitivamente tem planos para seguir expandindo, então, para criar produto não com boa qualidade, nunca nos não lo trago um coisa que nos nota really proud of. Exato. Sempre bom que brinda um público algo top quality maneira nossa para pé e é intenção tá para go global. Right. A tua opinião entre nós três. Quatro bom meu juice of quatro é bom juice preferir em vídeo. Já em princípio tá tudo bom, não? Emidio Zoizo teve sabe que tudo bom, mas sobre esta é mastermind muito comitada atrás de flavors não. Que me está fantástico. Ok. Este é som. Sim, agora como que eu vou avisar? Fruit punch. Fruit punch, sim. Poça. É top. Tá difícil, sim. Ok, harvest. É 100% orange juice. Seguro. Me dava aqui a fruit punch, mas uma corda riba é harvest. Harvest, é harvest um bom produto. É orange santa vindo do Brasil. É 100% que não tem sugar added, nada IND, just 100% pure juice, not from concentrate. Right. Que man bota smack um fresh squeezed orange juice. É tá bom. Então, mira, well, personalmente, dime, me gusta fruit punch. Então, é combinação. Você mane certo país, não? Agora, você tem breakfast, você tem mane na América, você tem pancakes, então, coffee. Portanto, esta é a reputação de América, tá pancakes com coffee. Sim. Portanto, de Venezuela, está malta com empanadas. Es un día de corsado, estaba a fruit punch de lovers con mi pastel de carne o de pastel de queso. Sí. Estaba a algo amazing, como estaba a looking forward to it. Me dice, mamá, dame 5 florines para mi pastel de lovers con mi pastel de queso. Hasta arriba y tras. Entonces, papá, mira, con grande bosanta, con bosanta, de cultura cava de corsado. Tú rende esta busca juicy fruit punch, juicy guacuta. Pa dena breakfast dena dia a dia angle pa baja set tambe anto tambe ku mira dembo san proyecto na kubo santa trabajo piku comunidad pues santa looking forward pa no solamente pa vos nan crece pero vos nan crece ku comunidad tambe vos nan duna incentivo de sea de knowledge of ayuda deportista na ku sponsorships ayuda hasta rasta balls. Sim, nós mesa ajudamos, exato, Rolando. Certo tipo de trabalho, né, chiquito, mas também com a huge difference para uma pessoa que porta não para nenhum trabalho, nenhum caminho. Você não pode explicar-nos um ticket de garota também? Sim, me quero como uma companhia local e tomando em conta o amor que me tata sempre está tendo para Corsol. Estava a ter um vision dentro do país aqui, estava a que estava daqui a mira corsão vai de lante, então esta suporte tudo que está com o bom, não? Sempre é ora boa com companhia esta reflejar é um coa creia, não? Então tudo que vai cá vivir está quem me tá
estava a fazer deporte, estava a fazer coisa boa, estava a apoiar gente de necessidade, estava a fazer escola, ajuda. Me quer é a forma, é marca a forma, parte de cultura, torque é amor com é creator que tem para o seu país. Então, isso é algo que eu sempre amigo em mídia da visa, é algo que é um privilégio para estar parte de uma companhia com um líder assim. Então, pensei, nota, falta um dia que. Emidio, quanto há em Botina Lovers? Não, 39, quase 40 aqui. Ok. Uau. 7 lunas. Sim, agora, o que é que Emidio me dá querer dor de compromisso, dor de. Você é apreço de tudo que a companhia a logra vira. Emidio, não te falta um dia, me não sabe. Quanto vacância para tu? Não, não, não. Bom, e depois mais tarde, me também disse, Emidio. Aí é agora. Aí é agora, man. Não, não vacância, não. Emidio, sim, sim. Vacância. Não, sim. Pero, me te espera, essa é a contestável pergunta. Que é amor para a boa isla, não? Então, pensei, nós temos que seguir, puxa para baixo de lado, e me te sinto, nossa beleza está conformada, opi. O piano está bem, está certo, pode aguardar 4h59, bate para a base e puxa, vai casa. Não, nós temos propósito de vida, nós temos que seguir, grow, nós temos que. Let's move, you know? Nós tudo nasce com o gosto com nossa bom denje, desarrollar, vai pé. Então, me dá que receita está. É motivo para que lovers abira lo que etapa. Só tá tem um gênero que tava tá tem é paixão e é fire e é hunger traz de subição. Então lá que ele tá tem um equipo, mané, gênero na mané é mídio que passava tem mané, bota visto boa armadura. Exato. Clava tava vai brinca. Exato, sí. Exato. Pero nós tu junto, não? Sí. Cada uma nos nivel, sí. Não? Logra y así posible la compañía que está actualmente, sí. ¿No? Sí. Nos tiene un buen team. Besides that, es parte de comunidad. En el último, la mi vaca, prometo pandemia, me estaba dando una nota que vos estaba dando de libre hasta Dios para mucho en cierta escuela, en la corso. Me da queredor de pandemia, ese porta stop, me no sé seguro, pensé que era punto vos a un ticket de rofer. Anto, vos a mes también te producía juice, sorry, el leche que en la corso de toj. Sí, sí, data el proyecto de leche school, que para no estaba algo hopi great, pasó en mucha nan fei un edad chiqui. Não somente tem um bom nutrição, exato, pero não está por uma parte de marca que me bota crescer junto com lovers. É projeto e lamentavelmente a para, pero nós temos planos para retomar, para crescer back. Passou, está essencial, me está sinto que está ajuda nos gente não. E para mim é uma boa pergunta, é impacto também que nós temos na tour, é muito não que está vindo uma tour na Lovers. É, sim, exato, é uma classe, sim. Também que você está fazendo. Sim, é sim, também nós temos anos está assim, passou agora bom, bom, tá, chega de esbimbi uma chinete da saca de juice, bota sim, bota um, está muito importante para um mucha think big. Você está começando a ideia, quem que vira agora me vira grande? Oh, uau, é isso, água está vira, é isso, tanto grado, com frio e coquita. Mas não está bem sim, não está bem educada, mas então, hopefully, não está guardando inspirar. Exato. Então, pensei para nós, o que é importante é foundation, é educação de na idade chiquita, para você botar grow, então botar sprout, botar vira. Pode vir um coisa grande em vida. Eu posso dizer que nós não temos mais informação tocante a tour e onde está começando aqui com o tour de Santa Rosa. Sim, sim. Então, visto a tour e a gente não sabe que é um tour, quem tem que tomar contato com ela, seja a Nina ou outra pessoa. Sim, mas eu me digo que a tour não está algo muito grande, não está muito impactante. Pode ir de.
potassinha de começo de lovers tena e fim nossa começar na maneira bisavo e história nossa começar com ex depois bota canabai juice depois bota a folha planta de juice toda machina toda gaina tá llena e juice tanta passa na store na depois bota 30 e freezer na algo opilector e mochilanta 30 e freezer na sempre não tenho começar a gritar ah frio sim que me dá um great experience anto nanta wake truck na na final torta yung ice cream nice. Man, it's exciting ito algo opilek mi mes e mi mes ay gidu na tour na e min sa sita mi tapasa mi yon ke mucha na sa que me anda algo ku no sa si ku opi amor anto si eskol nang saka ba ku nanta estan con nosa contact Nina okay. ninaa@loversglobal.com alright si. Alright alright. Sí. Yeah, botin algo más si dice Eri para nos concluir el episodio aquí. Si botin algo más, soy so over the planes en el futuro, lo tojo pigre para visa anto para promet que nos acaba también un lazo pregunta. ¿Es temporada de COVID afecta a nos tour? Sí. Vos puedes explicarnos con lovers a hasi para tackle un tiki el problema en la pandemia. Para seguir no solamente survive sino seguir trabajar para comunidad con cierto proyecto na así sea chiquito pero vos a talk do make una anto ya yeah, seguir dry a la final para vos a no bye para misa cutios para poder vos a no bye nunca pero fallit sí bueno Dorfu no está o por borro considera no está borro considera una compañía de comester suplido hospital supermarket, no hay autorización de gobierno para seguir operando. Naturalmente, no han restringido si cuánto han de meter por atrás. Y no han tomado medidas internas también para o sea, mantener distancia, tapaboca y con ahí para nos por garantizar que nos por seguir drive. Pues ahora estaba tan más preocupante, pues ahora, bueno, por agua quita bien. Sí, está una pandemia con nunca de nos vida topa actualmente en la temporada actual y bueno, o sea, con grave estaba aguetando cuánto han de morir lamentablemente de las terrañas. Exacto. Y con tiki tiki nos ha logrado manejar la situación. Turene estaba preocupada, nos driver en Rivacaya, que está en front, o sea, exacto. Pero no ha cumplido tu día, deliver. De bom, de malo, o sea, aí não todo dia, cumpri com o trabalho. E tiki tiki, assim, a coisa começa a vir a maneira um tiki mais tranquilo, o sea, botava a copi preocupar. E nós já logramos passar a situação, até que o caminho ainda não está, mas é uma situação difícil, para sobrar mundialmente, custo de freite, custo de matéria-prima, a subir mais a copi mês. Que me impacto que estaba ahí para producto en la supermercado estaba preocupante si voy a sobre un freight que estaba costado $3,500 para vivir a $10,000 en una situación un poco difícil que usted no está confrontando y tengo que voy a ver cuando estaba ahí con algo sí que me bota quiere que el COVID a suavizar pero el impacto que tiene global ahora aquí está ahí sí no anto está virando un tiki más fuerte freight wise, shipping wise, raw material wise. Paso e costo na iPhone anta sigi subi. Anto ya, pero pa ayadina lo que Emidio bisa, mi ta quiere e echo ku nostur a queda un team. Taba ta e cos mas importante, paso pota llega ni un momento ku nyene no por mira futuro, nyene nunca no por mira futuro, anto bota de un presente que bueno, sabe qué está pasando. Entonces, gracias a Dios, nos colegas a cooperar en esta situación difícil, que me nos turmes de una de nos parte para move forward. Entonces, me te quiere aceita, me está ta bisa opi di bo equipo paso bota queda bota crea un si bota bota agradecido bota más ainda de un momento así na no exacto pero manera bodino singo sigue by di lanti ti momento nan difícil
aceita vida em geral, pero bo tem o fight through it para bo chegar na bo end goal, então aceita para não seguir crescendo, logra fichão comitata sempre tá tim para lovers. Exato. Agora, me avisa, aceita para laços, laços pergunta que ainda tinha, essa que se me tá querendo é laço. Com me tá um tique já marcado a la final. Di com passou um exemplo, um bom exemplo que me porta uma boa san, anto ture persona que está atendendo a um cliente podcast aqui também, tá com bambi se botin diferente produto, um dinanta de lovers, porta botin hopi use, um dinanta de lovers, hopi ende me tá compreender di com porta não tem esforço monetário para comprar certo use, andi bambi se sete florin high class top product, I don't know, pero torna te vai para um low quality. Na Corsao, em geral, o cliente estava que são de 99%, passou, botas para não tinha mais cena na final, pero lo que sim me está vista turenda, porba de anha de na turenda su conhecimento, anto conscientização de que turenda está com nos produto na de Corsao, que estava do assim, na Corsao maneira lovers, botin consegue apoiar na o cal, na price sigue subi. Mita comprende di con nada si ye sube nota nota paso sea mita lovers mita puta pre sube la gami entrante que más na ganashi ta paso manebo san me explica dor die pandemica aquí e presan di a future romatis na si sube anto bosan a tu ma decision di tor sube e presan un tiki más des mita ya tiki ya mar culture neta quizás un di su más barata low quality na lugar di ti un bon quality product. Anto boda paga pa un balance di servicio, no, di servicio, sorry, producto, anto price. Un balance, no. Anto besei ami, turbi ami de preferato acti, dalmi usi lovers. O cal eta un tiki emocional, un tiki bias, pero alla final mi sa comita base da support un compagnia local. Chi vos han por visa gesei tame? Bon, esei come por visa, produto nam económico, vou por visa que basicamente está água com suco com colo. Exato. Sim, é produto nam que botava bebê de novo, botava piando de concentrado, de fruta, botava piando de um produto de qualidade, su contenido de fruta, botava piando está 40-45% de fruta, 30, depende de tipo de tipo de produto. Casa de fruta, casi na de fruta, sim, e tá parte nutricional da hobby mais alto, pois não é barata, não? Sim, para a Yadina, a parte que é mídia para pedir qualidade, a mim que era pisa duas coisas, a parte de que tá a trobe uma companhia local, mas nem vou me saber, pode haver isso que está a dizer com o custo na local. Água, corrente, mano de obra, mental. Mano de obra. Que men já inanan tá suficiente para contestar de com a parte de qualidade que com é produto tá superior. Exato. Outro challenge que nós temos também para basta aí acaba tá é assunto de suggested retail price, que tá é preço sugerido para consumidor, que o angel lover está promover preço sugerido. Pero mita quer supermercado na mini market, na snacks, na mira que Turena da vai para é um E que me bota unga que preço, bota subir vai skyrocket. Anto passou bolsar com renda te compre. Na nota bem sorta respeitar é suggested retail price. Anto que me para quando estava pergunta de três elementos, a parte de cuta quality, é da locally made, so local cost, and não tem respeito de suggested retail price. Hopi amar. Anto esse tá é contesta. Bom contesta, sí. En serio. Mi no, soy yo un mato una nota así de calidad, tanto de gasto en marea, sí. Pero mi no imaginaba me escucho cierto supermercado en snacks, está subiendo el precio y más tanto que precio sugerir para pa consumidor. Bueno, más allá aquí para ti, me te espera ambos antes y soon, ambos antes una nota un tiki, sí. Más explicación, offer de love, pero tanto de proyecto en que vos antes, arriba papel, exacto. Más allá aquí, Cindy. Emidio, mucho danke. Me te espera, no sé si trabajamos en la compañía Wapu Lovers, pues vamos a apoyar a entrepreneurs en chiquito con cierto proyecto que a la final está trabajando en una situación para tu rende.
das machadão que trouxe. Então, machadão aqui na Bosan também, que é para agora não ser episódio aqui, Bosan subscribe para a banda na Manrex. Cindy, invita ainda, né? Que vai, vai subscribe para mim. Invita ainda, né? Subscribe para mim. Lá me vago. Corda, subscribe no Wapu Podcast. Então, eu estou orgulhosa de você ter ideia, você ter conceito. Mas eu estou orgulhosa de admirar e é isso que você está bezerra, te cresce. Eu estou orgulhosa de você ter uma nossa conhecer outro. Você está bezerra conformar certo de uma situação. Você está bezerra aspirar uma boa que vai em vida. Então, bota bem no adiante, que man, todo tipo de éxito, Wapu Bosnang, subscribe, support, como o Corso, como Enenang, que nos isla progressar, que man, do your job, bota bem, bota bem de ajuda. Exato. Masha, masha, danke, trove, Cindy and Emidio, anto, danke na tu nos sponsors, na ore que catering, nos vai comentar que tequenhos na Cindy, bona, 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 mi no te visto pasando aquí, pero vas a stay pending PC. Es un tópico muy interesante. Anto, más o menos dan que trobe, anto mi toa pasan otro semana, ten episodio nuevo, anto cara, stay Wapu.